Саҥа дьиэ бастакы тирэҕэ өссө 2016 сыл сааһыгар түһэн эһиилигэр аанын тэлэччи арыйыахтааҕа, онон төһө эмэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх буолан үөрүүтэ биир оччо үрдүк. Саамай кэтэһиилээх, күүтүүлээх күммүт үүнэн үөрэн аҕай турабыт. Олох сири билбэккэ турабыт үөрүүбүтүттэн. Тутууну ыыппыт Северный дом тэрилтэ үлэни бытаардыбыт ыарахаттары аахсыбакка, уһуйаан тутуутун бүтэрэр араас суолу тобулан, бу баҕа санаа олоххо киирдэ. Инвестор чааһынай булан, кредитнай средства үп-харчы көрдөөн бу дьэ киллэрдибит диэххэ сөп. А так онно элбэх күүс-көмө нэһилиэнньэ буолла, төрөппүттэр, педколлектив. Тутуу тэрилтэтэ үүнэр аҕыс сыл устата итэҕэһи алдьаныыны туоратарга, көннөрөргө эрэннэрэр. Бу биһиги биир группаҕанаммыт хоско киирэн турабыт. Бу быычыкаайык раковиналарга кырачааннарбыт сууналлар, тараналлар. Онтон сэргэстэһэ баар сырдык кэҥэс хоско оҕолор утуйаллар. Дьэ уонна сынньанан бараннар эмиэ салгыы баар киэҥ сырдык хоско оҕолор аһыыллар, оонньууллар, дьарыктаналлар. Маннык толкуйдаммыт группа барыта аҕыс паар уонна уһуйааҥҥа үс саастарыттан саҕалаан 104 оҕо сылдьыаҕа. Уһуйаан саҥа дьиэтэ оҕо өй-санаа, эт-хаан уйулҕа өттүнэн бастыҥ буоларыгар анаммыт хосторунан толору хааччыллыбыт. Сүрүн дьарыктары таһынан оҕолору аныгылыы оҥоһуулаах компьютернай кылааска, робототехника уонна психолог хосторугар сайыннарыахтара. И, безусловно, ребятишки получат вот такой вот, ну, можно сказать, не то что подарок, да, а такое уютное, комфортное помещение для своего пребывания. И, соответственно, я думаю, что родителям и воспитателям здесь будет очень комфортно и жить, и работать. Түөртэн икки киһилээх улахан коллективы салайар Галина Пантелеймоновна бары өттүнэн өйүүр кынат буолар үлэһиттэригэр, төрөппүттэригэр махтала балысхан. Бу диэбитигэр дьэ дьиҥнээхтии киирдибит диэн дьэ итэҕэйдибит. Оҕолорбутун бартын бу күннэргэ хомуйан, бу дьиэ бартын оҕо саҥатынан, оҕонон толоробут, оҕолорбутун кытта үөрэбит, оҕолорбутугар өссө бэйэбит туспа бырааһынньык тэрийэбит. Чуораанчык саҥа дьиэтигэр оҕо чуор саҥата чубугуруу чугдаардын, өрүү үөрүү тырыма, ситиһии күннээх күлүмэ уйаланнын. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.